Yeezy. Pa, volim Yeezy, one papuče, one debele, vidio sam ih u New Yorku, bile su $350 i nisam to da ih kupim. Nisu mi bile skupe, nego sam već kupio sat. I onda mi je bilo glupo da mi još para za to, brate. Šta znam. Lepi su mi kečevi Jordan, lepi su mi Yeezy 750-ice su mi mnogo lepi, iako su svima ružne 750-ice, ja ne znam zašto, meni su mnogo lepi 750-ice. Ali, nisam sad neki sneaker, znam sad svake patike i zašto su I sviđaju mi se Cristiano Ronaldo, one 96-ice. Ove, sad ću vam pokažem, one što su kao zalepljene, krpljene kao. Nike CR7 Air Max 97-ice. Ove, brate, sviđa mi se to što su kao odrađene kao kako je njegova keva krpila te patike, brate, kad je bio mali. Ove. Vidite kao, izgledaju kao da su krpljene, kao, vidite. Nekako volim te patike, viš kako su kao krpljene i to. Ne znam, brate, te patike mi se sviđaju mnogo, ja bih njih kupio sad. Ali da li ih ima na stanju, evo ima StockX. Koliko para? 500 evra, nije skupo za ove patike, ne iskreni. Šta hoće bro Anastasija, beži be tamo. Ladno nema. Čekaj, uđemo u ovo. To je ovdje, mislim, kamera od $10,000.
Ček se, Nije. ajde snašten. Možda ovdje? Ne, nije ni ovdje. Ovdje, Soho. Da, Soho Shopping, sigurno ovdje. Evo su. Evo su, evo, držao sam ih u ruke, ove sam to da kupim, evo. Vidiš uživo, mnogo dobro izgleda. Naprimjer ove. Stvari. 750, brate, pogledaj. Znači, ubijaju. Hvala ti, Dimitrije. Evo. Ovo ako ne kupimo ništa nismo radili. Da. U životu. Ja, ali imaju mnogo dobri kod kase. Tera, koliko su lude? Samo da su, tebi kažem, da su uši širi. Koliko su lude, Petar? Da mislim. Ali Red Octobers cijele crvene. Da. 15.000 €. Ma možda imaju. Ove mi se isto sviđaju, Te fora su. brata, fuck you. Ljudi, napustio nas je. Mnogo više ima tih, ali kao, ove su mi se svidjeli. Zato što mi djeluju mnogo udobno, brate. Meni je bitno da su udobne patike, kao, iskreno, gledali bi ih ljudi, znači ideš ulicom, ono, sigurno. Znači, sigurno bi se ljudi okretali, bili bi u fazonu kao, what the fuck, što ovaj nosi. Ali mnogo mi se sviđaju, brate, lepe su u pičku materinu. Mislim, ružne su, ali su, toliko su ružne da postaju lepe. Znate za tu, kao, leti, pogotovo, znači leti da ih nosiš, ono, ideš, brate, nema pojma ni ja, negde, šetaš se gradom. Toliko su ružne da postaju lepe. Ne znam. Ove mi se sviđaju zbog ovog kao fluorescentnog ovog. One su mi od uvek bile lepe. Ovo fluorescentno sranje. Ali generalno, koje ja beše imam? Ja imam Sage neke. Kako se zove moje? Yeezy 350 Sage. Evo su moje. Čekaj, koje su moje? Da, ovo su moje. Desert Sage, bet. Zapravo nisu ovo moje. Nisu moje ovakve. Kakve ima još? Čekaj, prvo da nađem moju boju. Jesu ovakve moje? Evo su moje. Ne, moje su Sulfur, jebote, nisu Sage. A sam glup ko kurac. Moje su Sulfur. Evo su moje. Te nosim, bukvalno kad me vidite, u 90% slučajeva nosim ove. Ali udobne su, i to mi je jedino, bukvalno ih ne gledam. To je maskica za peglu. Šta? Ova, kako su, ove Yeezy, ove papuče, ide u kurac. Izgleda ako za peglu. Kakva ovo stanica StockX? Pa bukvalno naručuješ patike odatle, vada. One su tu, eto, te su mi kao, mislim, patik imaš svašta ovdje, da biduješ i to, da kupiš. Te su mi mnogo lepe. Te papuče, brate, njih bi uzu. Popular Brands, šta ima ovdje? Od Jockey. I ove, brate, Travis Scott mi se sviđaju ove. Ne zato što su Travis Scott, znači ne palim se na njega, palim se na ovo što je znak obrnut, brate. Ja mislim da Nike nikada nije uradio obrnut znak, sem na Travis Scott patikama. I zato mi je fora, brate. Obrnut znak, bukvalno what the fuck. Ne palim se stvarno na njega, ali, mislim, volim njegovu muziku i sve. Ali, brate, zato patika jebe kevu. I to je to. Ove novije ni ne gledam najiskrenije. Ove, koja je ovo, 15, 14-ice, šta ono, izašlo, ono, s neke žgrpave, brate. To ne gledam, samo gledam ovo.